Txhob ua kom yog tov ntshai. Ua rawv ntawd kom yog tov ntshai. Thiab, ib pas cov Vaj Kis. Ua li cas phooj ywg Vam Tshaj koj mus rau twg lawm yom? Cov txhiaj koj rov qab los xyuas koj cov hauj lwm saum no na. Ua yau, cov ke no. Ua yau. Cov muab kos mus lawm sab nrad na, cov zoo nruab los mus lawm sab nrad thiab na, cov phooj ywg twb ua tsis tau tam sim no ntawd na. Los nyob lawm sab nrad, koj muab kos, koj muab kos los nyob lawm sab nrad. Cov me loj sab nrad thiab na. Puas tas cab kiag loj loj. Tau lub no. Muab tas pem no, ib tug muab tas nrad, ib tug muab pem no. Thib rau. Tsis tshua xav rau tus peb tus pem no rau kiag. Tseem sib nias, tseem sib nce mas nyuaj siab. Thaub yug tag quav. Nkag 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 tiam sis lawv los lub kiag tsis ceev lawm. Nkag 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 lawm, cug loo nce kiag tsis ceev lawm. Mus los ntseem nce thiab los, nkag mus hnia tab sis tus ntawd ua tuaj ces ho thim. No tsis nrog loj no khiav. Khiav. 13 nqis. Saib zoo, saib zoo. Saib zoo. Xyuas kiag. Saib. Txib si tas rau lawm tas nyiam nyiam txib na. Tsis muaj npa ham tuaj luag. Tsis muaj npa ham. Tus tsuv nyuj nra nyob tim Xais Looj no yog koj los hauv qab lub tsev kaus no los nrog lawv tham no seb zoo nkaus muaj ib tug phim koj tus thiab tsis sub no na. Tus nyuj nra nyob Xais Looj na, tus tswv los.